Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ketemu lagi ya masih di channel Wakaji Oto ya, channel yang membahas seputar otomotif secara otodidak. Wah. Oke teman-teman, jadi untuk hari ini saya mau coba berbagi ya keseharian saya merawat kendaraan saya ini Honda Brio Satya 2014 ya, manual. Ini manual. Oke, untuk hari ini rencana saya mau ngecek untuk ini ya, filter udara ya. Jadi saya mau mau lihat setelah kira-kira ada 6 bulanan itu saya ganti. Nah, sekarang saya mau coba cek kondisinya seperti apa. Nah, apakah sudah kotor apa belum? Dan nanti kalau misalkan kotor kita apakan? Nah, kita lihat nanti ya. Kita akan cek dulu. Oke teman-teman, jangan kemana-mana ya, ikuti terus keseharian saya, semoga bermanfaat ya. Oke, kita lanjut. Oke, kita buka dulu ya untuk kap depannya, jangan lupa. Oke, caranya tinggal kita tarik tuasnya itu, kita keluar, kemudian kita masuk ke ruang mesin ya. Nah ini, oke, nah lihat ya, ini di sini sudah waktunya ini ya, saya bersih-bersih di area sini. Kemarin belum sempet ya, karena ada beberapa minggu ya, 2 minggu atau 3 minggu saya nggak sempat bersihin ini. Ternyata debunya sudah oke, ini kita buka dulu ya untuk membuka filternya. Nah caranya seperti ini, kita buka dulu untuk kunci-kuncinya ini ya. Nah ada 4 kunci, ini caranya seperti ini, mudah sekali teman-teman. Oke, nah keempatnya sudah, tinggal kita angkat seperti ini ya untuk tutupnya. Untuk tutupnya ini pasti selalu bersih ya, karena untuk tutup ini itu udara yang sudah tersaring ya, jadi bersih. Nah untuk mengangkatnya ini di sini ada tanda ya teman-teman ya, silahkan tinggal diangkat aja, jadi kita nggak perlu repot-repot mencongkel ya, tinggal angkat dari sisi ini, sudah ada tempatnya. Oke, kita angkat. Nah ini udah bersih ya, untuk bagian atas itu kebanyakan memang bersih. Bagian atas itu udara yang bersih. Nah untuk bagian bawahnya ini teman-teman, wow lumayan ya, kelihatan ini kotor ya, tapi sebenarnya belum kotor sekali ya, masih sedikit, tapi ya nggak apa-apa, kita bersihkan aja. Jadi supaya umurnya filter ini lebih lama ya, sering kita bersihkan, jadi kotoran tidak menumpuk. Itu nanti pastinya juga berpengaruh di mesin ya, performa mesin, dan juga di filter kita menjadi awet. Nah untuk area sini ini biasanya cenderung kotor ya, karena area bawah ini udara yang belum tersaring ya. Nih kan kelihatan ya itu, nah, itu kotor sekali di situ. Wah wah wah. Dan bagian ini juga, bagian bawah ini ada semacam oli ya. Ini mungkin sisa-sisa atau gimana ya, atau ada oli, sepertinya nggak mungkin ya, sepertinya ini sisa. Ini kita bersihkan dengan lap ya, lap yang kering kita basahin dulu, kemudian kita peras. Jadi lapnya lembab aja, lapnya jangan basah ya, jangan terlalu basah. Kita peras dulu, kemudian kita bersihkan di area sini. Oke, nah gini teman-teman, harus ini ya. Nah itu kotorannya terangkat ya, dia harus sabar teman-teman, pelan-pelan santai, jangan terburu-buru ya. Oke ya, seperti ini itu bagus, sudah bersih, bisa terangkat ya. Kalau cuma kotoran debu atau apa sisa oli gitu pasti terangkat ya. Nah itu udah bersih ya, tapi masih basah. Kemudian kita pakai lap kering teman-teman, kita pakai lap kering, kita lap supaya lebih cepat kering ya itu area ini, karena kalau basah nanti
khawatir debu-debu itu juga akan menempel lagi. Kalau kering kan debunya lebih sulit menempel ya, dia akan menempel di filternya nanti. Seperti ini teman-teman ya. Jika teman-teman merasa video ini bermanfaat ya, mohon dukungannya untuk klik like, komen, dan subscribe-nya. Nah, ini sudah kering, sudah bersih ya. Untuk area ini manifold ya, atau apa ya ini ya, penghubung ke throttle itu ya. Nah, itu juga bersih ya. Oke, selanjutnya kita bersihkan filternya. Oke, ini kita bersihkan filternya pakai kuas ya. Sebenarnya kalau teman-teman di bengkel itu biasanya disemprot pakai kompresor ya, tapi karena kita bersihkannya di rumah dan tidak semua memiliki kompresor ya, caranya seperti ini saja. Kita kuas, kemudian kita ketok-ketok gitu ya, insya Allah sudah rontok ya, walaupun tidak bisa bersih 100% ya, ya minimal 70% ya lumayan lah. Kita kuas lagi, bisa pakai kuas, bisa pakai sikat gigi bisa ya. Kalau yang nggak punya kuas, pakai sikat gigi yang sudah bekas, yang sudah nggak dipakai, nah itu dipakai aja. Atau pakai apalah ya yang bisa buat bersihkan ini, nggak cuma kuas, nggak cuma sikat gigi ya, bisa pakai sikat untuk mencuci pakaian juga bisa. Nih ya kotorannya nih, ini tuh kayak ini teman-teman ya, kayak debu atau apa ya, kayak sarang laba-laba tapi dia tercampur dengan oli ya, jadi kayak lembab-lembab oli gitu ya, oli atau bensin atau premium ya, atau apa Pertamax, saya kurang paham. Nah, selanjutnya kita pasang lagi ya. Tadi ya menurut saya sudah cukup bersih lah, karena udah ada kotoran yang terangkat. Nah, ini ya, pastikan pemasangannya itu pas ya, jangan sampai salah. Nah, kalau pas itu digoyang-goyang dia nggak akan ini ya, nggak akan apa goyang ya. Nah, ini udah pas, ini dia pas gitu. Kemudian kalau sudah pas, kita pasang ini kuncinya ya teman-teman ya. Pemasangannya seperti ini teman-teman. Posisinya itu biarkan seperti itu dulu ya. Nah, seperti itu. Kemudian untuk sisi luarnya itu kita angkat. Nah, ceplek gini ya. Nah, ini lagi. Nah, seperti ini. Kemudian kita, oke, mantap. Nah, untuk bagian ini itu tinggal kita angkat. Nah, seperti ini aja, gampang ya teman-teman ya, mudah sekali lah. Sudah selesai teman-teman, sudah selesai ya aktivitas kita membersihkan filter udara. Terlihat seperti sederhana, tapi jangan diremehkan ya teman-teman ya, karena kalau filternya itu kotor, itu pasti kayak semacam ngeblok udara yang masuk ya, itu sudah pasti lah ya, dia mengurangi volume udara yang masuk, akhirnya itu ke performa mesin ya, karena akibat pembakaran yang tidak sempurna, mungkin bisa karena kurangnya oksigen untuk pembakaran dalam mesin juga bisa. Oke teman-teman, cukup sekian, terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.